le kan lar lio ah hin Falam le bang cu laksawng an nei rih lo. Laksawng an nei bak lo. Cucaah cun Falam ah 74 ka ti le Pu Van nih Za Ṭhial nih cun 76 ka ti ṭung ka ti le kan van fiang ti lo. Cu i kan kal le bang ahcun hlasak zuamnak kan rak tuah le Falam pa nih cun laksawng an neih lo tuk ah Mizo hla rak sak Falam pa nih mu. Kan nih cu Van Or nih phuahmi keimah nih ka phuahmi ah Cungthla pa khin kan kam hei ti hrawnghrang dawtnak biasung ti maw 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 timi kha kan van ṭhuat taktak tikah cun vei mi un le noi noi mu hmanh kan lan hna kha ti kha chim ka duhmi si. Mi un le noi noi mu khan rak tlung ve Falam ah le cu zong ah cun Falam pawl hmanh nih khan a dongh zan ah drama an piah le sanda an rak piah. Thantlang pawl nih hla sa hna seh Chin Amyota nih Laiphun mi si caah Kawl kan her hna lo an rak ti. Cucaah cun kan tuanbia hi kan fale hrangah theih phu zong si ko tiah ka ruah. Hlan lio i kan lar ning hi hlasak thiam dang an um lo. Fiang bak ti ko lo ahcun kanmah a van kan dottu ah khin Halkha khin Thlameng te pawl, Hlawntang te pawl khi an si. Khi hna hlan ah kan nih cu hlasak kan vuai tuk cang. Cucaah cun sitlaih cungah hi Thlantlang ah khin voi zat ah vei ah hla kan sak. Thlantlang certual zongah khin khammen le bang kha cu a rak lar hmasa nak hi Thlantlang certual in si. Cucaah cun vei ah hla kan sak poah ah hin sungṭuai hlah cungthla pa khin kan kam timi hi khammen le kei hla si. Dawtnak biasung timi kha tintlung le famnin hla bak a si. Le cu hlan sak poah cun van or kha pi a lo awk a ṭha lo i sinmi cungah hin a kai ve zungzal mi si. Cucaah cun Kawl pawl zong nih vei ah ngi un le noi noi mu cu cun Kaleo ah khin khi bing khi zei kan ti la Kawl khuang pawl a tummi mu hi pawl tummi khi an hong kai ve. Noi noi mu le ngi un an hong kai ve. Pu Van Or nih a ka chimhmi cu na sungṭuai hla hi Kawl hlan kan i leh lan ti ka siang lo tiah a rak ka chimh bakmi si. Kawl hman nih cu tluk cun Pu Van Or nih hla a phuahmi kha fammen le keimah nih kan sak titlung le fammen nih an sak tikah a bia an thei lo nain a mui ah kan piahmi le mi a hip tukmi an hmuh tikah khan Kawl holh in kan i leh la tiah an rak hal Pu Van Or kha. Pu Van Or nih a siang lo. Lai hla simi Kawl hlan leh ding ka siang lo tiah khan a rak leh hna i cucaah cun Laimi hi hlasak lei ah a hram a thoktu hi kan si lo nain kan hlan ah radio zongah Clifford Van Thang te hna, Biak Ceu te hna, Sailing te hna, Falam Sailing Thang Tin Lian fapa khi mu khi hna pawl nih khin radio ah hlasa hmasa an rak si ko. Laimi ah Thlantlang Heling te hna, Lungler Hmun Iap te hna, khi hna pawl khi a rak sa an si. Cucu pupa hla, Lai hla an rak sak i an sakmi hla hmanh cu thingpar sang an sak le tutiang ka rak theih hna. Le khi hna a dottu ahcun kanmah hi kan si ko. Radio zongah kanmah kan si ko. Cun state show kai hmasa bik cu kanmah kan si ko ti hi Laimi zong nih hin thei bak hna seh ti ka duh.